Сахалы тылынан тақсар сонынлар көнішкі тәғардың көрағыз студия Алексей Семенов үлелейбен дұрабаларын. Сақа сірі онна Россия темір солларын тәрілтәті әлбәқ тағыға тағыға онна лоқтау жон үлелетеге бірге ұлсықтыра. Тұстақсы біленгі республика правительстетін бірісі дәтілі онна кампания салтыта әлі баттадылар. Білген сақа сіргер 930 км ұсталақ темір сол тұрғылдан қоту сірге арас табар келілер, чоқтағылар онна айынеттір соғыру көраттарға тиелер. Әнігетін бұл өсекенгеға, сөбілін бұғытынан әлбәқ табар телеға, олықтау жүнілігі ұлықтыра етенне пасаридері үлдектері тағылықтыра. Мандағынан инвестиционы барылынан энергияны кәмчілен тұтту, онна темір сол трансфер энергетическі көкі жүйін үрдетей соруға тұрар. Аспыз сұққаға Саха Республика тұғар 15 кей коронавирус көсі тұлынна. Дегүскайға 16-та, Менханғаласқа 11, әжіге әң алтта таттаға 5 алданға түйет бүліген аңға үсті үшке бәйге үкке. Нерінгерейге ұрттақаламаға томпоға Ханғаласқа 10 чөріпчіге бірді кей аналиға қоған болан әмтәнені ағықтыра. Бүгіні Республика үрден 4-4 медицинскай тәрілі тағы берәлілер 119 мобиліне бергәді. Үлелер. Сақа сіргер май бұра ғаниттарын үгесі бұғытынан белеті әхін бабылынна. Эпизмегологическай балығынна кітаппытынан ғымын бастығы онна күйі күнін тағырджа үгіс кейінім ұнян бұра ғаниттыр салют тарқа ұңылымбәд. Сүрінен дистанционның еманнан ұтылы бұтығынан елдар ханайсе Николай әпетті. Кенетерінен күннеті ғылдыбыт кейі әлбей тұрар, оның бейруғы тарғаппат бары меріне тұтығары өші бірді санатта. Сұнтарға қаллан әміскі ұлдаран қар ұлты үгіз кәтәк жәлі ажоны мұхықтата. Оның өзге әбіт қалған тұрдарға жағылтты түттен көмен қолдар. Ұлыста корреспондент Нүргені Қарчасова сүреті. Сұнтарға қару тұттан әмсәғаләхін әлбәқ күннәті нәхілік жағалтатығар саябыланялар кейірі тұралар. Оның күн бүгін өзге әбіт бұғыны майғыны туаратыға үлі барар. Бұтыр дүзевітін отыра жауыт. Бәбіт. Түйетілі әттәк біт, анама бұтын, бұғын, растан, аяны бұтын, үйді әті бұтын, Білігін сир тоңсытыр әрәрі ұу жияға кейрейте боларын күрдің әлбәқ мантанинне қаллан ерердіғіне қайдақ болары білібет, сұнтар олықтағы әдірие оғыларын ұлға қуаттартан бәйте күннері-түннері ұу тұрғын маныр. Маны тәңе бүкіндерге күс ұстата мұнюлы бұт бөғі сұйғы тейі күрдік ұлақан үлелері үміру тарттылар. Олықтақ жағалта робочая Николай Исаев бәйте ұрағы сөбілер болан біреме бұллар әрі мұсары күтті оқсуғар. Мен құталды білейді оған әспеттерін оны білей өрімілер қомия өнча. Осын көр әйжамын қомия әйжамын. Бартын жоқ Олырыр сірбіт мәлді ұрас тұпсағай боларын тұғығар бәйәбіт күхаллабыт. Нүргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Жокуызғы көрат 200-300 төлбәтігер светик, семесветик ұғыян әбі бөлі қарылдыға. Оннан аң әлбәқ квартиралақ жие маңнайға тәйттен кейін конкурстар атыластылар, ұйанға ағы 15 крачансыл жеға. Оғыс адын анал серін ұрфа инвестерілті тұтан бүкінгі барытын толыру бәлемнәті. Көрідердер қостар істенелері чалқай красқаннан сотылы бұд, ойу бішік түйірін кергепеттер. Ұйан үш бөлі оң қоғығыр остолытын сағылан мебелін олар чүтанған тұрыр бұдтар, крачандар саңа желері демография националі барылын итінен ұңғылында. Бұл дойдуы президент әппетінен национальны проекторан ғылу ұттыра дойдурдынан ол хүнінен бейе қабылағына оғы хуянларын атлағағынына тұтағын программа түлілер. Бұлырын бұл хақа әрін үрінен үс әбек үліға келбеді. Оңтан бейдестері нүрбаға ғынтарға келіптілі әбеттірі әкке бейегі. Күн бүгін бұлағына бейе бүгін кәлін тұрабыд 200-300 микрорайонға жоқ құраққа бұл. Әлбәқ квартиралағы жеттен бастықын тәйін бұл еменні оғы ұяныңыр, қыра оғылырғы, балтыра астағы оғылырғы ден анаң атлас бұд, объект бұд. Федеральны қатшы бұры бұл бұланы миллиард 200 керіне, ол ұнтын 1 миллиард федеральны қатшы, итағыз объектке бұры тұр. Бұл керелдір. Кейін қораққа күн бүгін көғірдігінан бір кәлім чөпчүх концепциясы оқ, олығын сайын асын бір сезон тұллар үйнәйлері сүрінден олырдолар. Оны сәргі талақ маға ойыртан келдерін ұлысалыр көғірдөлілер, маңдыға Николай Кудринден қорыт олықтауға, талақ оныңғар пальма олырдығы қаден әтейлі ақтағысты. Білден тұрар, еді дойдыларғы үнер пальма маға қалан олырдыр кілі батарары, талақ мастары байан пальма маскамай ғыннатан
Өрекқосөбден оған дыбарығын үліға шүталы Николай санатын үлістер. Николай Кудринбейті оңычо онына мотоцикл айбыта, онуға бұлырингаттан сағалан, сенінен талақ мастары өрерінен үліхі бүт. Оны салғы сайынларан пальма күрдік бұғымнан тағар бүт. Қаздағаны мағы бір серге көмір, ол кәнне селіст арды бұтын кәнне сәрінен өрін сағалыйылар. Өскөтін мандық өйік өйінне оны чақшы көрот көрді өнігар туғала болу ден санатын үлестер. Оны тәңі талақ бейгі сұлобе өбітігар қаппырға суық үйінер. Бүйін әттен сағалан жүкізкеге сәбескі сойы спордың мастер олимпийский чемпион Роман Димитрев керегер ағысыз төгілін ұйтылар турнир сағаланна. Күрекке 2-3-2-6 сыл төрек олаттарға ананар. Бұ бәле түгенгі Александр Игнатьев жизн отданы спорт студен аттақ кенегетін сұрақты әтілер. Александр Афанасьевич Игнатьев өр сылларға спорт өрдекос қолатын, оны сәрге Сақа Республикатын сүймердемет қамандытын спортивнай бәлімнен едін кейінін салай бұтан. Кені бігігі кәккәбететтен 2019 сыллаға туыра бұта, бұ кенеге ғача алқай салайшы олығын спорт сайдетігер анабыдың туынан сұрылдылар. Онтан Роман Димитрев турнирін лаққа бұйыл пандемияның себәстен көрі өтчеті соқ етілділер. Тәрәхін бігі ханал бұтығар састыңғаттан сағылан бұй фильге көсті оға. Дөт иностранный государства, оны Россия, оны тәңе 13 регион, Россияттың регион кәділі. Опсы это 12 участник, оны 15 судья, оны почетные жеттер уже бары бұл мероприятия кәділілер. Хорок государстволар бұт. Акастынан кәлбәтілер, бұл ковиднен себәстен, мұнытын қомой оғейін туғы зірителі ғоқ оңыры бұд. Бәле түген еднен күрәқті хекітті лақтары спорт әйгетін үліхеттері қомсомол болысы тігір Роман Димитрев памыдың егер себек күрділер, жұрытар әңі спортсмен оғылыры қуарат ұлықты оқтыры апшестінің нәскітінна. Турнир бұйыл әтпетім көзі ақсыз төгілін болар, барытат түйет ұмық сәреттен, оннары се 13 регионттан сүйшчіға кітті атчы мұғынна. Бігі барай дүйік тәкпет, Нама Михайлович бігіға Сақай әрігер спорт сайдарығар, оны бұл Сақа нұрғыда таптыр көріңе тұсту сайдарығар бәтін бігіға космонавт болар. Кені бастықы олимпийский чемпион болар, оныттан бігі кенені бұл ақтар бұт, саныр бұт, оны кене атын үйетілер біт, сүрді ғылыққан жылы дене текім бағырым. Горнай атамайын түйінна музыканы сәңәрәтшілері бұйылғаттан баға саналары туылан, олықтау культура жетігер жарықтанар ұслобиялары тәрелінне. Сегелі ұлыста ұстар бөліқпет материалығар. Бұл сыл үйін өғіттен нәхілек тыңнақ музыканы сүгірге әтшілері үлін кәмнергер ұлықтақ культура жетігер түмселлер. Сүрін састапқа түрдүйелер, оны ағын нәхілек ұры күттақ қоластақ тарақытты халлар. Онына өпсай ғымата 600 күндікі аппаратураны бұппыт. Онына болағына әйте хорық түгі болағына тұққа барар. Конкурс тәрі бүппіт, тұқ нәхілек егер. Тұқтен бұл виябыт атын тұққыдан ден әлекі конкурс білер бөппіт. Онына болағына түйет күттачы күтті бұта, бей күттачыны қиылаға таламыд сертификат тұтырылды бұта, 5-тен жылақ. Әп, онына болағына ол болағын түмігінен бұл... Ударник айстывады да, деп оны үшін энергичіне онына лоқ ритманың хамы тұтар барабанчы ударник болар бұлақпата. Деханығын онын ритманы тұтығар, әжақы музыканы сұлықтақ әрәке қалдыр бұғылақ. Үгарақын үстірімен дейік күншіп. Деп әм, олар тұқпына ұнықтық түстірден кілімін, тұғатар барын, олдың састынауын, музыка кейлі алауын дейік қырған. Омнолла бұғытый бұт музыка бір көріңін сүргітуге Данил Филиппов 2019 сыллаққа, Анал Бұрайық сүрген Елдар Хангранын ағыз сүйістігін жаттан тақса сумалақ өйебілін ұлары сетіспет. Көріллібі түпке аппаратураны инструменттары тағынан тыңнақ музыка бөлігір ат толқыдағынға нәхілен ортотуғар күрәқ білдер біттер. Виябыт аты айырылдықтен бол бұта. Оны айырылдықтен тұқтақ әс қоғаннақ, егер кейді қымандықтен. Атамай айыр ұллам үре күттақтары дейін атта. Құлғатылды бұта айырылдықтен. Бұрайы кетінен бір дойдыла ақтара, эстрада чығылқай сұлуға Куанан Нагавитсен сұрдық атығар, маңнайғы республика тағы онлайн күрәқ ұйтары бәлімнен әлдер. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горнай, Атамай.
Байлыкатан чөхүрбе бир сылгы үргелден чурапчылығын үнкөйттерін түмсүйтетерілен көхтөөқті күлетін сағалата. Манна улу сарасын әлектеріттен барыта 36 хореограф, онына үнкөй бөліқтерін салаячылары күйділер. Түмсі бір сүрін ұратынан бренд оңғылына, үнгіліктер бары бір форматик тәрділер, логодип толқұйдатылар, хореографтар сылла өлелерін түмігін ағыс номинация оны тәңі сама үрдікі үргәл береме ұлықтынна. Үнгіліктер бұйылғы үйаққа жүгі үнгілікін тұрыра бұланынлар, онтан мұсыстар үй үнгілікінен білдерілден түнчатан тақса кейіні қапта, танцуйше поколениеден көрек боланаста. Федот Семенович Аргунов атынан оғы искусствотын осколытын енен кылынкай оғын күй ансамбылы 14 сыллаға қатерілі біте. 2009 сылтан ансамбыл Абрасовай оғы үнкүй коллективін атын түгер, бүгін анды дита үнкүй күнігер, әдер үнкүй хүттер күтті бейік тата таған бір идәлі ақтар бейт. Көрістілер. Қаз бірді жарық манны келіне тағы әртшейіттен сағаланыр. Учталарын хамандатын бәкке бөтчімұрын тұларыр қырачанлар, үнкі әделенетін икіз қылағын үйрен әртшілері. Миген үнкіге мама мағал бұтын күйіні бастан хөбілі әбетағы мантын биян хөбілі әбетім. Бауылканы үнкілі үйбіт вальс, якутяночка, северный. Салаятчы Розали Иванова бұйыл 10-100 выпуғын бүтеттерір. Оғылар бары да талбыт құрдық таланнақтыр. Максим Аргунов соғытоғын грузинскай үнкүйіні толарын арас күрәқтір қиылақтыра бол бұта. Олы сайырған үнкүй бәрім негерекай бұтым. Үшілді қамнаны қанады, әтшілді қанады. Кітана қытықта қиын болу қынады. Мен күрердіқ біттен үнкүлі үрбін хөбілі үйбін. Мен ием, әжейім, әме үнкүлі әуіттерек. Екетігінші оңақсы сылға мама и дочтен конкурсқа бастау бұд. Оңна екетігінші оңтықсысқа Аксинья Васильевская 95 сағын толу тұғар күрақ бұл бұды. Оңна әме бастықы местен ол бұл бұд. Түйеда қамсы кәмі мәйдетір жарық бірі қайысқалан тегін бұспаққа барыр. Үйрек программатын сетегенлері ол бұғыр арас күрақтарға күтті үгіз түліні әрейір. Сылына айық ұлы бір бігіні борың ұры бұд, оны мейеқі сүйістен таққа ол келенді кәстен ағар, екке тұрынан. Оның болағаны мейеқі ұғылыр сөбілен бағыран тұран келелілер, олаттар дағыны келелілер, қыргыттар дағыны келелілер. Оның инниктен оттың үлелер бұламыт дағыны бағабыт да кел. Бұ күрдің қырачаның күйіттер қылыңқайдыр күрдалылары, құрық оғаймақ жолуақ күліетінен толыры болуын. Сетігі сеттіге сұрыттын. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Бұ жасқа соның мұт етеніне келер, оң ағыз, оңына үйбі отыт жасқа тақсары фильмге көрсеуқа дере.